An fawoni kwi an tèt mwen, an fawoni kwi an tèt. An fawoni kwi an tèt mwen, an fawoni kwi an tèt. An fawoni kwi an tèt mwen, an fawoni kwi an tèt. An fawoni kwi an tèt mwen, an fawoni kè sou tchèk. Yélé, yélé, Gwadloup, Gwadloupéyen, Gwadloupéyèn, èvè tout dyaspora ki ka viv si Lagwadloup. Zòt adan émisyon Dubplate a zòt, si Kanal 10 ki ka fèt tou lé sanmdi é ki rèdifizé lè dimanch. Mé jòdla, kòm alakoutimé, nou adan émisyon a zòt, nou kay rèsèvwè on atis. É mwen, kòm an enmé di toutan, sé dé mèt a mannyòk. Byen antandi, adan émisyon-lasa, ni dé mo fò an ka pran, ni dé ribrik, mé sa pa pou ayen. Sé pou nou koumansé déchouké moun. É jòdla, an ni lonè dè rèsèvwè on moun k'an ka afèksyoné patikilyèman. Sé on boug a katyé an mwen. Sé on boug k'an vwè koumansé, sé on boug k'an vwè tou piti, é tou piti ka vin nonm. Misyé Pon the Mic. Yes, hey, moso fè la, hotep, Zébris. Comment tu vas, mon frérot ? Eh ben, on est là. Je t'explique, hein. Eh ben, justement, assieds-toi et il y a Madame Cindy qui vient. Bonsoir, Cindy. Enchanté. Alors, à l'accoutumée, d'accord, c'est Cindy qui est la barwoman du Creole Factory et elle nous suit, elle nous accompagne depuis un bon, bon moment avec les artistes et les cocktails sont toujours exquis. Alors, quoi de bon aujourd'hui ? Bonsoir, Panda. Bonsoir, Cindy. Bonsoir. Alors, ce soir, vous avez un petit cocktail avec un petit mélange de jus de fruits, avec citron, un peu de sirop de mangue et, bon, toujours la Corona pour faire son petit goût de bière et un petit peu de rhum. On reste gentil ce soir. Ok, eh ben super, merci. En tout cas, le Creole Factory, c'est un espace où vous trouvez effectivement ce genre de cocktail, mais pas que. Ils ont aussi une cuisine. Donk, zòt pé vin manjé, zòt pé vin an simenn-la, kon an wikenn-la, dékouvè Creole Factory, espas-la. Ében, byen bonswa, Ponder. Bonsoir, Zébris. An kontan dè rèsèvwè'w. Parèyman, é toujou on plézi, hein. Mèsi, mon frérot. Alò, alakoutimé, adan émisyon-lasa, atis-la ban mwen, sé apré. La nou kay gadé ki moun kè ou yé, ki nonm kè ou yé, ka ki ka fè kè yo kriyé'w Ponder, mé ka ou ka rèprézanté antan k'èt. Alò, kòm alakoutimé, an vé non, prénon sivil a'w, laj a'w, èskè ou an koup, èskè ou ni timoun, ki moun ki misyé-la kè ou kay fè nou dékouvè? Si, si, alò, mwen sé Michael Morio. Morio, Michael Christopher. An jou ka ba'w twazyèm, dézyèm prénon-la. An ni 36 an. É an ni on fanmi, an ni on timoun ki ni 17 mwa alè-la. Ah ben, félicitations. Wè, on magnifik ti fi, osi, nou ka dédikasé émisyon-la ba'y jòdla. Si, si, Alia, osi, bon, é franchman, toujou la, an éré, la, an éré, an tout. Ben, sa ka fè on plézi, an ka vwè sa. Alò, Ponder, kijan Ponder ka pèsèvwa Ponder li menm a'y? Antan k'òm, antan kè nonm, mé antan kè jenn òm, òm gwadloupéyen, pè dè fanmi, kijan ou ka défini'w alantou a lavi-la, avan kè nou rivé dan lè koté artistik? Ka Michael yé konkrètman? Ében, Michael, yo ka kriyé mwen Mike an jénéral, tu vois, mé sé, kon té ka di an boug an mwen, sé boug a pèp-la, kwa. Sé on boug a pèp-la. Dépi la nou lévé Gran Kan, ou konnèt mwen tou jenn, sé boug-la ka vin an sound system, ki monté striktir-la avè lé boug MG Revendique, ki té ka Geno an pasan. Geno, Gaston, Lamerdas, Zoker, Clivens, et j'en passe. Mé nou fè CD, nou té ka pòté mannèv, éséyé é travay pou underground-la, underground an nou, kwa. Mé jistèman, avan kè nou rivé a nivo-lasa, paskè sé frè-la, ou fè on bèl travay, zòt fè on bèl travay o nivo di rap gwadloupéyen, MG Revendique pa nenpòt ki gwoup. Mé ou di mwen kè Michael sé nonm a pèp-la. Ka ou ka tann pa la, nonm a pèp-la? Ben, ni dòt aktivité, an dòt aktivité, paskè lè, an ni vi an mwen, kwa, an ni vi an mwen akoté, dépi tou jenn, an ka fè foutbòl an mwen, an klèb, an té ka jwé foutbòl an klèb, kwa. An ni aktivité osi, an aktivité pwofésyonèl dépi 2020, an koumansé ta. Mé nou toujou fonksyoné, menm fè dé ti djòb a gòch, a dwat, nou toujou plizoumwen té an imèsyon adan tout katyé, plizoumwen, la nou, anfen, la an pasé pèsonèlman, pas an rété Gran Kan, mé an rété tibwen Bémawo osi, An rété gran bonè osi, é tousèl an mwen, ou swiv mwen. Donk, mé jistèman, lè ou ka palé mwen dè dé katyé kè ou fè, dakò? Gwadloup sé Gwadloup, mé chak katyé ni spésifisité a'y. An pé di ki diférans, paskè nou pa dan on konparézon. Mé ka Gran Kan pòté'w antan kè nonm, é ka Bémawo osi pòté ba'w antan kè nonm, paskè sé dé katyé, ou swiv mwen. Bien sûr. Alò, Gran Kan, kòm sé la an lévé, Gran Kan dévlopé mwen é ouvè lèspri an mwen gran bonè si sa ki plizoumwen lari-la, é aussi tout ce qui est culture, puisque ça fait partie aussi de ça, puisque quand on est dans la culture urbaine, nou ka aprann trè vit a fè kontak avè moun, a palé avè moun, a aprann kay lajan konté, sa fo pa nou fè nou arnaké, fo pòté mannèv, kwa, paskè ni anlo moun alantou an nou, tu vois, c'est-à-dire, il y a beaucoup de gens qui nous entourent, donc on prend la science plus vite peut-être à ce niveau-là, au niveau affaires, au niveau, tu vois, développement, quoi. Ok. É Bémawo? Bémawo, au contraire, enfin, c'était toujours un peu le même truc, mais au niveau culture, mais de agricole. C'est-à-dire, sé la an ay la on jou avè on boug an mwen, Nastè. Nastè, kòm dab, ka di mwen, mé kijan, pandan ou pa sa koupé on koko, a? An ka di, mé franjen, Gran Kan an lévé, sé ma, tu vois, c'est-à-dire, pa ni pyé koko Gran Kan pou di an tjwé mango. Ou konprann, nou té ni pyé mango la si park-la, mé pa ni kilti agrikòl-la, tu vois, c'est-à-dire, il y a pas ce côté-là, et le côté agricole et urbain, tu le retrouvais sur Bémawo un peu, tu vois. Ok. Puisque c'est une ville qui a, il y a plus de zayann, de trucs où les gens, ils sont plus un peu dans cette culture-là, tu vois, aussi. Mé sa bèl paskè si an ka konprann byen, kon yo té ka di avan, ou té on moun lavil, mé osi ou rètwouvé on moun lakanpagn. Voilà. É an ka konstaté kè ou réyisi dékri sé dé koté-la pa rapò a sa kè sa pòté'w. Donk, si an ka byen konprann, adan jénès a'w, ou trapé on jénès ékilibré, paskè ou té ni on koté avè lanati, é ou té ni on koté avè lavil. Mé, piskè, jistèman, ou ni tan viv sa, ki règa a'w si jénès a'w lè ou té ka, jistèman, kotwayé sé dé katyé-la? Kijan ou té ka, an pa di on konparézon, paskè an pa enmé konparézon, mé jénès a'w, jistèman, vi kè ou té Bémawo é ou té osi Gran Kan, kijan ou pasé'y? Ka ou té ka aprésyé, ka ki fè kè, éfèktivman, ou pé di kè jénès an mwen pasé on bèl jénès? Twa ka dè jénès an mwen, an pasé Gran Kan. É apré, vè un peu avant la majorité, an fè tout LKP, jistèman, tout sé péryòd-lasa, an fè Bémawo, an té, truc comme ça. Mé sa ki fè mwen plézi dé dé koté, sé kè sé lé lyen ka fòmé avè dòt popilasyon, tu vois, c'est-à-dire an dòt orizon, kwa. C'est-à-dire kè yo pa fè le, déja nou, nou pa té ka fè le tri, ou sav nou lévé Gran Kan, nou pa jé fè le tri avè moun ka sòti dòt koté, piskè sé an batiman nou yé, pa ni tè. C'est-à-dire moun pa ni tè Gran Kan. Sé batiman ki la, tu vois. Donk nou pa jé fè le tri, ou pé sòti Kapèstè, ou pé sòti Moul, ou pé sòti biten. É mwen, lè an vin Bémawo, an touvé kè sé boug-la fè menm biten avè mwen. C'est-à-dire kè lè an rivé la, yo akéyi mwen parfètman, yo tchèk mwen sipè koulé, yo fè mwen patisipé adan dé aktivité pou fè mwen dékouvè dé aktivité osi a nivo-lasa. Mwen té ka fè yo dékouvè on sèten kilti, dé zafè, dé truc, de la rapidité, un peu le mode Paname, parce que nous, on est déjà branchés sur ay an Frans, fè dé biten, abiman, nou ja branché si trip an nou. Donk, mwen té ka ba yo kilti-lasa tibwen. En, é yo, yo ka ban mwen kilti a yo, tu vois, c'est-à-dire. Donk, kilti, yo té ka ba'w kilti natif natal a kanpagn-la. Wè, mé an menm tan, yo mélanjé, paskè t'as vu kòman Bémawo sé, en. Wi, yo ragamuffin. T'as truc, yo vrèman, yo an trip, tu vois, c'est-à-dire, donk, yo té mélanjé vrèman. Il y a des quartiers comme ça en Guadeloupe où c'est mélangé. Voilà. Comme le Moule, comme des endroits comme ça, Sainte-Rose. Voilà, nou ka voyé on gran big up pou tout sé komin-la. Mé ou palé mwen d'on mouvman, ou palé mwen d'on mouvman LKP la. Mouvman LKP la, vou, antan kè jenn Gwadloupéyen, kijan ou viv li, jistèman? Sa té byen dè tann sa. Mouvman LKP la, nou viv li dè kè, en. Nou té ansanm èvè mouvman-la. Bon, an tèm dè konpréyansyon, chak moun té ni konpréyansyon a yo, paskè an moman, nou byen vwè kijan sa pati, kè menm lé gran, menm tout moun, sé té an bòdèl. Donk, tout moun-la rantré plizoumwen an bòdèl-la, paskè sé té sa, é finalman, ni anlo moun pétèt ki pa té okouran dè sa i té ka fèt, mé mwen, an té ja okouran, tu vois ce que je veux dire, paskè mwen té ja ka kiltivé mwen si dé ansyen, si dé fè ki fèt Ozétazini, si an Afrik, tu vois. Donk, si an ka konprann byen, sétadi kè sa ou sòti di la, sétadi kè pou sèten moun ki pa té ni règa-lasa, mouvman a kapèla, pou yo, sé té on bòdèl, sé té on rèvandikasyon ki pa té ni pon sans. Mé vou, ou sòti di mwen kè èvè kilti-la kè ou ni la, jistèman, ou té ni on lòt règa, mé ki règa ou té ka pòté si, éfèktivman, rèvandikasyon a mouvman a kapèla, paskè sé mouvman fò a Gwadloup? Mwen, sé on règa a Black Panther, en. Sé toujou on règa jan Black Panther, toutswit, règa-la, règa pa rapò a kolonizasyon-la, sa i rivé nou, kijan lé pri té wo, tu vois, sétadi, kijan sa té chè, paskè jiska mentnan, la, yo ban nou on favè, la, yo rèpran trip-la, c'est pour ça qu'il y a tout ce qui se passe maintenant ici en Martinique, un peu partout dans le monde presque, mais surtout en France, hein. Enfin, en Guadeloupe, là où on est, aux Antilles, c'est hallucinant quand tu vois les prix, les trucs, et c'était déjà comme ça en 2009. É sé pou sa nou lité, yo ban nou on favè, é la yo ka rèban nou'y. Mé ni on mo kè ou pran, ou di on règa Black Panther. Sa pa nenpòt ki mo, a pa nenpòt ki référans kè ou ni. Istwa Black Panther, piskè ou palé dè Black Panther, ka sa pòté'w antan kè jenn òm? Kijan ou asimilé istwa-lasa? Istwa Black Panther la, sé on istwa ki long, nou pa kay, mé sé mouvman-la ki fédéré tout on pèp, souvan, i fédéré on pèp nwè, piskè a la baz nou té un peu, anfen, pa un peu, sa té an plen apartheid, an plen biten, donk sé moun-la té, nou té rabésé, et c'est un mouvement qui nous a mis, qui nous a portés avec des noms forts. Et c'est pour ça que ce mouvement-là, j'ai aimé, é LKP ban mwen konsa, èvè des noms forts aussi. Dè koté an nou osi, Ozantiy, lè té ni lé Domota, lé trucs, c'était des noms forts aussi. É nou, nou té pèp-la dèyè do a'y, lé ti jenn ki dèyè, si ni on biten a fè, nou la, tu vois, paskè fò nou révandiké osi, piskè sé nou té ka vin dèyè, piskè sé nou ki la jòdla. Èskè ou konprann ka vlé di? Ou konnèt, nou ni pwovèb ba yo. Ou sav sa, ou sav sa, mé jistèman, Panther. Antouka, mwen, an pé di'w sa, an fyè paskè nou koumansé émisyon-la an wouling, nou ja sité dé gran non, nou ja sité dé gran nonm osi. La, nou kay rantré adan on ribrik, ribrik-lasa sé Klip mwa sa. Ki klip kè ou chwazi pou ou? Alò, klip an mwen, sé dènyé single an mwen. Sé on klip èvè Brice au saxophone, fanmi an mwen. É sé Èvè mwen. Èvè mwen, on son pou lé woman, mé sé pou nou osi, piskè nou enmé woman. Donk, wa sav, pwofité byen. Alò, an kay rézimé sa ba'w, les hommes pleurent pour les femmes, tandis que les rois savent parler aux reines. Klip mwa sa. Je t'explique. An Fawon ni kwi an tèt mwen, an Fawon ni kè sou tchèk. J'arrive comme David Trezeguet, vicieux renard dans ta surface. Je vais pas attendre notre occasion, je veux pas que ça se refasse. Je suis motivé comme si j'allais marquer, me faire la passe. T'as capté l'intention et l'attention de chaîne la casse. Je voudrais d'une collision sans pour autant qu'il y ait de la casse. Effectivement, avant ton cœur, bébé, j'ai vu tes fesses. Avant de savoir qui t'étais, j'ai su que t'es une empress. J'ai vu beaucoup de renards sur le bas-côté en fait de détresse. T'as capté le je t'explique, y a que toi qui le déstresse. Doudou, c'est comme la drogue, c'est fort donc tu connais l'emprise. Le courant passe et on se sait, et tout ça sans la prise. Les hommes chuchotent à ton oreille, mais que t'envoies des brises. Y a que moi qui t'intéresse, tu sens que je peux gérer la crise. Ouh là là, ouh là là. Ou vé pa kè sa jen fi, èvè mwen. Ou vé tchèk on pakèt si, èvè mwen. Ou ka bwè Hennessy fi, èvè mwen. Ou ni on lenjri ki fin, èvè mwen. Èvè mwen, èvè mwen. Sav baby girl nou ké pran pyé la all night. Èvè mwen, èvè mwen. Sav yenki an koké la kè nou menm ké fight. Ou vé pa kè sa jen fi, èvè mwen. Ou vé tchèk on pakèt si, èvè mwen. Ou ka bwè Hennessy fi, èvè mwen. Ou ni on lenjri ki fin, èvè mwen. Èvè mwen, èvè mwen. Sav baby girl nou ké pran pyé la all night. Èvè mwen, èvè mwen. Sav yenki an koké la kè nou menm ké fight. Ou ka yenki di mwen vin, pou nou pran san konbin. Ou kon ma dopamin. Ou vé sexy loving, sexy loving. An ka sòti rouvin, an ka bay adan. Èvè on konkon ta'w la pé pa ni ramadan. An vé kwoké an pòm la konsi an té Adan. Atizé tout chalè a'w konsi sé té on don. Donk ou vé touché lalin. An vwè ou tini vitamin. Sa pipé kon mandarin. Ou danjéré kon karabin, gwo kalib kon chèvwotin. So, an di mwen, ola nou kay. An vwè ou sé on sirèn, mé an vé pa bouré si kay. Oulala, oulala. Ou vé pa kè sa jenn fi èvè mwen. Ou vé tchèk on pakèt si èvè mwen. Ou ka bwè Hennessy fi èvè mwen. Ou ni on lenjri ki fin èvè mwen. Èvè mwen, èvè mwen. Sav baby girl nou ké pran pyé-la all night. Èvè mwen, èvè mwen. Sav yenki an koké la kè nou menm ké fight. Ou vé pa kè sa jenn fi èvè mwen. Ou vé tchèk on pakèt si èvè mwen. Ou ka bwè Hennessy fi èvè mwen. Ou ni on lenjri ki fin èvè mwen. Èvè mwen, èvè mwen. Sav baby girl nou ké pran pyé-la all night. Èvè mwen, èvè mwen. Sav yenki an koké la kè nou menm ké fight. Ében, mi nou ka woutouné apré klip-la kè nou vwè la. Mé avan kè an bokanté èvè Ponder, mwen an ni on félisitasion, rèmèsiman a fè a tout ékip a Dubplate. An pé nonmé yo tout, paskè pou pa oubliyé yo pon yonn. Mé antouka, lé ga, mèsi pou sa zòt ka fè, é mèsi pou jan-la kè zòt ka fè'y la. Chapo. Chapo menm. Alors, Ponder, tu m'as dit que ça fait partie, le clip qu'on vient de voir, ça fait partie de tes derniers clips. Mais j'ai vu qu'il y a un concept. Il y a un concept justement que tu me disais, saxophone, avec ton cousin, c'est bien ça ? Avec mon cousin, exactement, Brice Sax. Alors, cette idéologie, parce que ou sé on artis, mé ou sé on artis éclectique. Qu'est-ce qui t'a amené à vouloir monter ce concept-là, ça, avec ton cousin, hormis qu'il soit de ta famille ? Eh ben, en fait, j'ai toujours aimé, enfin, avec le rap, quand on a commencé à chanter, j'ai toujours aimé le rap avec le côté jazzy, un peu Oxmo Puccino, des mecs un peu comme Danny Dan. On a des gros références, hein. Wi, wi, paskè, an fèt, gran frè mwen té ja ka fè rap, tu vois, c'est-à-dire, gran frè mwen té ja ka fè rap adan on gwoup an Frans, La Brigade. An ka big up li, alè-la i ni on brigad, i adan on kolèktif, Brigade Anti-Négrophobie. Ah, c'est le frangin a'w. Ouais, sé misié. Ében, nou ka voyé on réel big up. Jisteman, osi, mwen ka voyé on big up ba'y, Franco Lolia. É de la, an toujou pran dé référans osi. Dé référans pa rapò a sa, an kilti hip-hop et tout. Et ça fait partie de la culture hip-hop, le jazz, en fait. Le jazz, même à l'époque, les Américains, les premiers moun, les bann Nas, les premiers rappeurs, même avant, tu vois, c'est-à-dire, les premiers rappeurs, c'était des samples un peu jazzy. Effectivement. Donc, le petit côté jazzy, j'ai toujours eu envie de le coller à mon rap, mais on savait pas comment. Et mon cousin qui faisait du sax au début, enfin, comme il touche un peu à tout, à la batterie, piano, sé boug ki touche à... C'est un musicien. C'est un musicien. Donc lui, il a commencé à un peu officialiser le saxophone. Et nous, en 2012, on a fait une première collaboration, en fait, sur un morceau où je l'ai invité chez DP Record, défunt Donda, paix à son âme. Big up, paix à son âme. Rest in power même. Et on a collaboré sur un premier morceau et on a kiffé. Et on a essayé de reproduire là, l'année dernière, quoi. Alò, ou konnèt boug a'w, mwen, an sé boug ki enmé le côté éclectique. É franchman, lè mwen an vwè ou adopté larèl-lasa, franchman, boug a'w ka di'w sa, an touvé sa mèvéyé. Paskè zò ni on sòt de sinèji, vou é kouzen a'w, dakò? Hormis le côté familial, mé sirtou o nivo artistik. É laprèv, nou sòti vwè adan klip-la. Mé ni on son kè ou ni ka palé du noir. Tout ce qui est en noir. Si, si. Son-lasa, ben, dènyèman, jistèman, nou té adan anivèsè a 30 an a KSS. É son-lasa ou lagé'y an mòd freestyle sound system. Mé ou pé souri paskè ou sav sa ki fèt. Sa té bèl. Wè. Ka ki fè, wi, an pasan, ka ki fè kè ou ékri on son èvè otan pwofondè? Anfèt, tout biten pati dè... Alò, sa senp, èskizé mwen. Ban mwen an akapéla, on ti pati an akapéla, kouplé-la an akapéla. Konsa nou kay rantré réyèlman an sijé-la. Ok. Alò, et si je t'emmène visiter un monde tout noir, avec des Malcolm, Bob ou des Panthères Noires, qui défendaient dans toutes les rues la cause des Noirs, pour qu'on soit pas aspiré dans leur trou noir. Alors je me suis dit qu'il fallait écrire une chanson noire. J'ai pris ma feuille blanche et j'ai saisi mon stylo noir. J'avais juste un bokit, jambon, fromage et une bière noire. C'est incroyable comme la lumière jaillit des idées noires. Donk la, pèp-la ka konprann dè ki biten nou kay palé. Vwala. Ka ki fè kè ou ékri sa, fréwo? Anfèt, sé ankò pa rapò a, ou sav, sé toujou on sòt dè dézenfòmasyon, dé trik, é mwen toujou konèkté avè sistèm-la, dépi an té toujou fan a labann a Mandela, biten dé istwa, ou konprann ka an vé di'w, labann a Lumumba. Ou konprann, non? Mé, ou konprann ka an vé di'w, mé sé kòmsi dé fim kè yo fè osi, tu vois, sétadi, sé dé zistwa ki té koni. Mé mon frè, avèk la brigad anti-négrophobie, j'ai participé avec eux. Enfin, quand je dis participer, de mon côté, je faisais le travail avec des t-shirts qu'ils m'envoyaient, des trucs, et il m'a un peu informé sur beaucoup de choses par rapport à, alors, nous, on est en Guadeloupe, mais par rapport au système, quand on est black et qu'on est à Paname, le système, tu vois, je veux dire, hein. Ok, ok. Et de là, un jour, an lévé konsa, tu sais, tu connais la musique, hein, parfois, tu sais, ou adan jou-a, ou adan biten-an. An trapé on trans, an kouté on enstri Oxmo Puccino. Big référans osi, hein. Big référans ankò, Oxmo Puccino, une instru très jazzy, très truc, presque live. É lidé-la rantré adan mwen dè fè on son kon, an koumansé èvè'y. É tèlman i té biten, sa vin natirèlman, kwa, an pa tèlman fòsé, kwa, pou fè'y. Tu vois, je veux dire, il est venu naturellement. Antouka, mwen, yo ja di'w li, man kay rèdi'w li, félicitations, mon frère. Merci, la famille. Parce que tu es un artiste, mais tu as ce qu'on appelle la culture populaire. Et la culture populaire pour un homme, d'accord, c'est quelque chose de très important. On sent que ou ka aprann é ou pa pè dékonstwi sa ou té sav pou aprann sa ou pa té konnèt. Enben, nou ka fè on tranzisyon ki fabulèz paskè nou kay ni adan dé ribrik. Prèmyé ribrik-la, sé Vwè nou, nou menm an nou. Donk, sa ka tonbé byen. É dézyèm ribrik-la, sé Stéphanie ki ka mèt dé madanm a lonè èvè ribrik-la, Nou Fanm. Donk, Vwè nou, nou menm an nou é Nou Fanm, Kanal 10, Dubplate, émisyon a Pon the Mic. Je t'explique. An farawonik, wi, an tèt mwen, an farawonik, èskè ou tchèk? Yé la, byen bonswa. Byen bonswa tout moun-la. Mi nou adan ribrik Vwè nou, nou menm an nou. É oswè-la, an pa tousèl é an pa an mòd Hinky Charis. An adan dòt mòd, an adan mòd dirèktè dè chanpyona. Poukwa chanpyona? Chanpyona dè ki biten ankò? Bon, ben, kòm an té ka di zòt, an pa tousèl. Byen bonswa, Mehdi. Byen bonswa tout moun. Enben, Mehdi, ka ou yé, Mehdi? Ki stati a'w jòdla, 2025, kè ou pé prézanté'w a sé moun-la? Ben, kon zòt ka vwè maké, sé chanpyon de la Guadeloupe de fouet 2025. Chanpyon. On chanpyon. Donk, nou kay palé dè, jistèman, chanpyona-lasa, paskè an ka vwè kè moun ka kontan palé dè'y piti a piti, mé jòdla, an mennen on chanpyon èksprè pou zòt vwè. Déja, fò zòt vwè'y. Fò zòt vwè'y, paskè kijan ou twouvé chanpyona-la? Kijan ou twouvé énèji-la? Kijan ou twouvé rivalité-la? Kijan ou pé di sa? Déja, rivalité-la té sèn. Pa té on mové rivalité, pa té ni kou ba. Mé sinon, anbyans a chanpyona-la, i té bon. I té bon. Nou tout, nou té advèsè, mé an menm tan, té ni on lo solidarité. Vwala, ègzaktèman. É sé sa fò nou rèlvé, paskè mwen, sa an rètyenn adan chanpyona-la, sé kè an vwè on lo solidarité ant dé fwéta ki té ka vin dè diféran gwoup. Vou, ou sòti adan ki gwoup? Mwen sé Akiyo. É ou toujou té la avè dé fwéta a Nasyon, a Nèg Mawon, avè Le Point. Wè. É an vwè té ni on lo antrèd antrè zòt. Sa di ke té ni on kominikasyon, té ni vrèman, sé konsi zòt té ka sòti andan menm gwoup-la. Wi, paske fò pa oubliyé, nou sé dé fwéta avan tou. Avan nou ni gwoup, nou sé dé fwéta. Donk, nou ni solidarité ant fwéta. Apré, ni gwoup, ni... Sa pa kon lé mizisyen, paske ou ka wè lé mizisyen, lèfèt ke yo adan gwoup, sé konsi yo adan, yo pa ka fè menm enstriman-la, alò ke zòt, lèfèt, anfèt, sé baz a zòt, sé enstriman-la, anfèt. Egzaktéman, sé fwèt-la, sa vé di ni on konkirans, mé sé an fwèt-la, sé ki moun ka pété pi fò, sa vé di, a pa paske ou ké fè, ou pétèt koupé karaktè a, ke sa vé di ke ou ka pété pi fò, non, sa vé di, ou ka mèt fwèt a'w ajou, tout fwèt ajou, é sé talè ka pété lè pi fò. É la, sé dominé ou dominé, jistèman, chanpyona-lasa. Non, anfen, mwen, an vwè sé chif-la, an pé di ke ni on jou ou fè nou pè kanmenm. Ou, lè dézyèm jou-la, nou di, oh là là, nou konprann ke, é finalman, nou pé di ke ou dominé, donk sé ke ou konprann kijan pou té tayé fwèt-la, nou pé di ke ou ni on syans ke ou dévlopé. Wi, sé ke an adapté mwen toutswit, prèmyé jou-la, an rivé avè on tèknik diféran ki lézòt. An gadé isi lé twa dimanch, sé vré, dézyèm jou-la, ti pwoblèm tèknik, an éséyé ratrapé mwen lè myé. An rivé ratrapé mwen, i pasé, é dènyé dimanch-la, an voyé tout. Ében, i pasé an... É kijan ou twouvé lèfèt dè twouvé kò'w anlè on podyòm, anfèt, ou twouvé'w anlè on podyòm? Kijan ou twouvé sansasyon-la, lèfèt dè twouvé'w dè ni pwojèktè si'w antan ke fwéta? Sé vré ke antan ke fwéta, ni pwojèktè si'w, ou ja ni pwojèktè an lari-la, mé la, pou on konpétisyon, yenki avè fwéta, sé on dòt sansasyon. Ou si gran mach-la, pou disiplin-la ou ka fè an lari-la, franchman, sé on bon sansasyon, paske ou ka fè on biten ou enmé, é ou méyè adan sa ou enmé. Ok, donk sa ka ba'w anvi, sa ka ba'w on dòt pwojèksyon. Chak lanné ou anvi èt si menm plas-la. Tou doné. Donk sa ka ba'w, èske nou pé di ke dèmen, nou kay kréyé dé rèv, nou pé kréyé on vré disiplin ki ka kréyé dé vré anbisyon, anfèt? Wi, wi, paske ni onlo ti jenn, ni onlo ti jenn ki anvi èt si prèmyé plas-la, si podyòm-la, wi. Donk nou anlè chimen-la. Wi, wi, ni onlo ki vé di yo chanpyon de la Guadeloupe dè fwèt. É la, jòdla, sé vou ki pran sé chanpyona-la, sé fwa-lasa, sé vou ki pran, malgré advèsité-la. Wi, sé mwen ki pran, an ké éséyé pran lézòt zanné, si an pé toujou la. A ben, sa ka fè byen plézi paske ou di dé biten ki trè bèl é sa ka pèmèt moun dè vwè ke pasyon-la pé rivé on koté. Apa nou ni dé pasyon ki tan nou, paske nou pé di ke fwèt-la sé tan nou, anfèt, finalman, sé, kon ou di, sòti an lari-la, é nou ka mété, ou rivé anlè on podyòm, èvè on biten, on pasyon ki sòti dè lari-la pou rivé anlè on podyòm. Kidonk, nou pé di ke finalman, sé ansanm nou ka travay pou Gwadloup a dèmen, èvè zouti an nou ki tan nou, pou nou fabriké on biten ki tan nou, é chanpyon, é anfèt, ou sé on chanpyon ki tan nou, donk fò Lagwadloup pòté'w, donk an trè kontan ke moun pé vwè'w, pé tann vou, dè pé tann sa ou ni a di, é yo ké ni lokazyon rèvwè'w ankò adan dòt émisyon, dòt koté, dòt fwa. Mé antouka, sé moun-la, fò nou rètyenn ke tou sa ki tan nou, nou pé mennen on koté. É nou fè on travay, sé mennen on biten ki sòti an lari-la, anlè on podyòm. É zòt ni laprèv vivant la, konyéla, ke jénès anvi fè'y, jénès anvi briyé, é nou, antrè jenn, nou ka ban nou lé mwayen dè briyé. Sé konsa nou ké vwè nou, nou menm an nou, é ke nou ké chouké nou menm an nou. Zòt ja konnèt, adan Kanal 10, Dubplate, adan on dòt solèy. Mwen an Faraoni kè sou tchèk. Mwen an Faraoni kè sou tchèk. An Faraoni kè sou tchèk. Hello, j'espère que vous avez passé une bonne journée. On est dans Nous Fanm et c'est Stéphanie. Je suis avec Cindy aujourd'hui. On va parler d'un sujet qui me chagrine un peu, hein. En 2025, on fait toujours face à des inégalités profondes entre femmes et même au-delà. Au-delà, hein, même entre femmes, hommes et femmes, un petit peu de tout, hein. C'est ça, on va pas se victimiser ici parce qu'on n'est pas là pour ça. Il y a des inégalités, je pense que même les hommes, vous êtes victimes de certaines choses, on va pas se mentir. C'est vrai. Mais Vas-y. Toi, t'as une story time ou pas, en tant qu'inégalité que t'as vécue ? Bah, écoute, inégalité, moi, je dirais que c'était, bon, personnellement, hein, après, je vais rentrer vraiment un peu vite fait dans l'histoire. Dis-nous tout. C'est vraiment entre, ben, fille et fils. Parce qu'effectivement, moi, mon relationnel avec mon père était beaucoup plus strict avec les filles qu'avec les garçons. Donc, j'ai eu un petit frère qui... Donc, toi, c'était dans l'éducation. Ouais, moi, c'était à ce niveau-là. Depuis le début. Ah, moi, dans le truc, t'étais, ok. Déjà, donc. Ok, ok. Mais en vrai, c'est que ma sœur et moi, donc j'ai une sœur plus aînée et un jeune frère qui est 10 ans plus jeune que moi. Ok. Donc, il y a eu, tu vois, un délai, tu vois. Mais c'est quand lui est apparu que j'ai constaté qu'il y a eu un différenciement de... Là, c'est apparu, donc ça veut dire que ça a fait quand même un changement dans ta vie. Mais je te jure. Ok. C'est qu'en fait, j'ai constaté qu'il y a un moment où c'est plus facile pour lui, contrairement à ce que nous, on a eu comme contrainte, et cetera. Donc après, moi, c'était au niveau éducation. Après, je pense que dans l'inégalité en général, bah, ça se voit. Les femmes, on peut pas s'habiller comme on veut, on peut pas... Oui, Cindy, pardon. Attends, pardon, excusez-moi, pardon. Ce que je veux dire, c'est qu'on prend des risques. On prend des risques parce que c'est vrai que quand on s'habille comme on veut, t'as vu, voilà, merci. Peut-être on est une proie, mais ça, c'est un autre... Voilà, ça, c'est un autre sujet. Ouais. Sinon, qu'est-ce que j'ai constaté encore ? Toi, t'as constaté quelque chose ? Moi, je dirais plus que pour des choses plus sérieuses, c'est quand je dois ramener ma voiture chez le garage, tu sais. Ah, t'es jamais pris au sérieux. Ouais, non, mais je pense que ça doit être plus simple pour un mec, quand il arrive dans un garage, il dit : « Bon, j'ai un problème avec ma voiture. » Ouais, tu perds un peu moins de temps. C'est vrai, c'est vrai. Mais sinon, je pense qu'il y a quand même des choses où, dans des trucs plus profonds, on retrouve certains sujets qui touchent peut-être plus de femmes que nous. Ben oui. Mais toujours est-il, comme je l'ai dit depuis le début, nous ne sommes pas là pour se victimiser, mais en apprendre. Tout à fait. Elle l'a eu depuis l'éducation. Peut-être que toi, t'as été forgée depuis le début. Ah, mais de fou. Peut-être que toi, c'est pour combattre mieux le reste qu'il y a dehors. Mais ouais, mais de fou. C'était ça, c'était être plus stock pour pouvoir affronter la vie derrière, parce que tu sais pas à quoi t'attendre. Mais en fait, si on te prépare déjà pour être solide, tu vois, ben après, derrière, si des choses te tombent dessus, ben c'est bon, tu es déjà paré, j'ai déjà tout vu. Restons sur ça. Une étape dans la vie n'est pas forcément pour te casser, mais pour te rendre plus fort. Nou té adan Nou Fanm. Mwen, an Fao ni kè sou tchèk. La, nou sòti vwè nou, nou menm an nou, é nou ni ribrik-la, Nou Fanm, paskè sa enpòtan, sé yonn a lòt é lòt a yonn. La, Pon the Mic, nou kay adan on ti ribrik kè mwen an ka aprésyé. Mé an réyalité, Pon the Mic, apa sa, ka ou ka fè? An Fao ni kouy an tèt mwen, an Fao ni kè sou tchèk. Apa sa, ka an ka fè menm? Ében, apa sa, mwen sé an boug cool, en, trankil, en. Mwen sé an fan de football, de sport, en, an jénéral. Donk, an pa fè kò mwen chyé. An kay gadé ti match an mwen délè, kon di an sé boug a pèp-la, an kay an stad-la, an pa fè kò mwen chyé, an kay an Zabim-la, an kay stad Gosier, an ka pran pyé an mwen, kwa. An ka jwé boul toujou avè dé boug an mwen lè jédi, nou ka fè ti swè an nou jari, adan an ti futsal. Mé ka ki mennen'w a foutbòl-la? Foutbòl-la, sé dépi tou piti, sé avan mizik, avan tout biten rivé, adan lé prèmyé spò, kè sé spò popilè, dépi lékòl, an vin twouvé mwen, an té vin fè pwofésyonèl, kwa, tu vois, te di, non. À la base, ou té vé vin? Pwofésyonèl. Dakò, paskè mwen, lè an ka vwè'w jwé, an ka vwè kè ou sé on foutbalè. Ah wi, an ka mannyé, wi, an ka mannyé sa, non, ou ka mannyé byen, i pa kolé mwen, i pa kolé mwen. Wè. Mé apré sa, bon, lè ou ka gadé le haut niveau, bon, ou ni dé moun ki pa pasé, ében, nou pa pasé, mé an fè on bon ti karyè isidan, an DH. An fè on bon ti karyè adan dé klèb, an pasé SS, an fè tout, an fè fòmasyon mwen Red Star, an pasé SS apré sa, é Lajay, apré sa, an pasé Stade Lamentinois an DH osi, an fè Lunard, an fè Jeunesse Évolution osi an jèn. An pasé adan pa mal dè klèb é franchman, toujou pran pyé an mwen. Mé sa bèl, mé an kay tchoké osi on biten. La ou ka palé dè foutbòl, ki sé prèmyé pasyon a'w. Mwen, an ni on sousi avè lèspò an jénéral, paskè yo ka di Gwadloup terre de champions. Ce qui est vrai. Effectivement, c'est sûr. Ce qui est vrai. Mé an ni on pwoblématik kè mwen an ka vwè souvan, sé kè nou ka pwodui on pakèt talan, é lè yo pati à l'étranger pou pèfòmé é èt vu, sé klèb-la pa ni de retour financier par rapport à talan-la é tout travay-la kè yo fè la. Èskè sé on pwoblématik kè ou tann palé adan spò-la é ka sa ka entèpélé'w si sa? An toujou tann palé dè sa, en. Mwen, dépi épòk an mwen, sa té ja prèsk konsa. É la, sa vin kon, mé fo konprann sistèm-lan osi, piskè ou adan on sòt dè, sistèm finansyé ou sé klèb-la osi, yo rapò kalité-pri. Donk, sa ka fèt, é kon Giroud té ka di'w a lépòk, Giroud, on antrénè, i té ka antréné Auxerre, sé vré, an ka di biten kon sa. Mé i té ka di'w, pétèt lè i pran on Gwadloupéyen oubyen i pran on Matinikè, é sa rèd a di, mé sé vré. Lè i pran on Gwadloupéyen, i ka di'w kè pou ou mèt boug-la adan on chanm pétèt a 10 mèt, 20 mèt karé, boug-la pa byen, i ka pléré, i viv an fanmi, i pa byen a lantrènman, i frèt. É boug-la ka rivé mèt kat Afriken an menm chanm-la. Donk, délè, rapò kalité-pri, yo té pi ganyan a pran pétèt kat moun dòt koté ki dè pran pétèt on moun isidan, malgré nou ni talan-la, paskè pafwa le talent ne fait pas tout. Tu vois ce que je veux te dire, hein ? Et j'ai beaucoup d'amis qui sont partis aussi et qui n'ont pas réussi. Il y en a qui ont réussi, mais parfois le talent, il fait pas tout, c'est la tête. Mé sa sé on ti aspè kè an ka mété an sispan la, paskè sa sé on ti pwoblématik ki non néglijab. Mé lè jistèman nou tonbé si dé Gwadloupéyen ki ka réyisi adapté yo. É mwen, sé la pwoblèm an mwen yé. Lè nou twouvé dé Gwadloupéyen ki réyisi adapté yo adan kondisyon-la kè yo pa ni labitid viv, il y a pas de retour financier pour le club. Tu vois ? Non, il y a des retours. Alors, explique-moi ça. Il y a des retours. En fait, les retours, comme en Guadeloupe, on est des clubs préformateurs. On n'est pas des clubs formateurs. Quand tu pars ici, tu pars dans un club qui t'a préformé. Quand tu arrives là-bas, tu es dans le club formateur et le club formateur va te vendre à un club qui va t'acheter après. Donc, par exemple, é si, par exemple, man kay ba'w on egzanp, on ti egzanp, man pa konnèt vrèman lé chif, man kay ba'w on egzanp. Si on jwè vandu, par exemple, 1 million, adan klèb lè i rivé, ou konprann sa man vé di'w, en ? Klèb fòmatè-la kay touché pétèt 100 000 euros, et le club qui l'a préformé va toucher 10 000 euros. Mé mwen, mé sé la pwoblèm-la ka pozé. Paskè ni dé klèb ki té ka di éfèktivman kè yo pa ni rètou a rapò finansyé-lasa pa rapò a pwodiktivité-la kè yo fè. É la, ou ka di mwen kè yo ka touché, mé si yo ka touché, yo ka touché mwend. Pwoblèm an mwen la i yé, sé kè la ou pran pépit-la, dyaman-la, ni on travay ki fèt an amon. Paskè si nou préfòmatè, sa vé di kè nou a la rasin, a la baz dè sa, é fòmasyon-la kay fè. É an ka vwè kè Maxime trè atantif a sa an ka di la, paskè Maxime sé on foutbalè osi. Mwen sé, èskè pa ni on mank dè rèkonésans pou lé klèb gwadloupéyen ki ka tiré dyaman-la an tè-la ? Sirman, sirman, sa, pèsonèlman, mwen ké toujou dakò kè ni on mank, sinon mwen té toujou dakò kè ni plis lajan pou kè nou pi alèz é tou. Mé, lè an ka réfléchi a pakou-la, paskè mwen, kòman an viv li, an viv fòmasyon Gwadloup, kijan nou yé, nou po paré. Si sé pa on Krebs ou yé alè-la, ou po paré pou on koté. Èskè ou konprann sa man vé di ? Même dans la préformation, c'est léger, il y a des pépites qui sortent de là, tu vois, tu vois, on a des Thomas Lemar, des moun kon sa, ou konprann sa man vé di, des Cyprien, on a des pépites, mé Lemar surtout, sé dé moun ki an vwè jwé foutbòl, tu vois. Par exemple, li, sé on pépit ki té brit, avèk, nou fòmé, nou fòmé, éfèktivman, mé anba la, yo ba'y tout syans-la, ou konprann sa man vé di, paskè yo ni lé strikti adapté, yo ni tout sa ki fo pou mété'w adan mond dè pwofésyonèl, antrènman tou lé jou, fè'w dòmi la, èskè ou konprann sa man vé di, y a pas sa isi. É sé la k'an ka rivé. Si yo ka di, entre guillemets, kè nou sé on téritwa fransé, klèb préparatè-la, kè i ni konpléman a strikti-la, pa ka déranjé mwen. Mé valorizé lé klèb gwadloupéyen, ba yo dé mwayen, jistèman, pou kè tout rèkonésans a travay-lasa, paskè mwen, ban mwen, lè ou ka pran on moun, ou ka sòti on dyaman an tè, moun-la ka vwè dyaman-la, ou ka di mwen kè klèb préparatè-la kay tayé dyaman-la. Yo kay tayé, yo kay pou li. Mé pou sòti'y an tè, en, pou woté'y an tè la, ni on travay ki ka fèt. É sé, ann gadé, ann gadé lè ou kay an bijoutri la, é lè ou vwè sé minré-la an Afrik, kijan sé boug-la kay pran'y. Sé égzaktéman, ében, sé la menm choz. Sé égzaktéman la k'an yé. Sé la k'an ka rivé. Alò, a pa on kritik, mé sé on konsta. Wi, sé vré. Sétadi kè mwen, sa an vé fè pasé pa la, sé kè, wi, Gwadloup sé tè dè chanpyon. É nou ja pòté, kè sé swa Matinik osi, Giyàn. Bien sûr. Sétadi kè lé 10 dòmtòm, nou sé dé dyaman. É nou ka fè, malgré nou, nou ka réyoné atravè Lafrans. Mé nou ni on idantité kiltirèl ki pwòp a nou. Pondemike, dèmen maten, i té jwé pwofésyonèl, wi, i té si bannyè a Lafrans, mé sé té kè on Gwadloupéyen. Avan tou. Avan tou. É sé la kè mwen, an ka di mwen kè si yo ka di kè nou sé téritwa fransé, san tiré si pon moun, en, paskè sé jis on konsta. Fò kè nou ni lé mwayen dè dévlopé sa kè nou dwèt dévlopé, si nou anba an bannyè an moun. Pa kont, nou osi, fò nou sa enpozé nou adan klèb an nou, paskè nou ni dé pépit. Alò, an ka palé dè foutbòl, mé an pé palé dè siklism, Pascal, big up. An pé palé dè dòt disiplin. Ou ni ka gadé sa ki fèt èvè Marie-José Pérec osi. É sé la pwoblèm an mwen yé. An pa ka di kè fò pa nou fè. An ka di kè, a la baz, fò kè yo rèkonèt sa nou yé antan kè pwodui brit, mé pwodui éyan in kapasité a. É sé la kè mwen menm ka vin a nivo-lasa. A, mwen dakò èvè'w, mwen dakò èvè'w a nivo-lasa, 1000% menm. Mé kon di'w, lè yo di yo pa touché sé klèb-la, a pa vré, yo ka touché, mé yo ka touché mwendr, tu vois, c'est-à-dire, mé an fonksyon apré sa, paskè tout biten pwopòsyonèl, paskè, meton, yo vann jwè-la 50 milyon, ében, a sé moman-la, fanmi, fè lé kalkil, a pa 10 000 éwo, ou konprann sa an vlé di? Wi, mé sa rès toujou dé myèt. Donk, sé toujou, tu vois, c'est-à-dire, sé toujou dé myèt. É chak transfè, chak biten, donk, pafwa, sé a nou osi, sé a nou osi, o klèb, o dirijan, lè lajan-la rantré, eksplwaté'y byen osi. Sétadi, pétèt osi, tu vois, c'est-à-dire, et je vois que Maxime, justement, secoue la tête. Pa jwé adan, pétèt, tu vois, c'est-à-dire, sétadi ke mèt sa ki fo, dé balon, dé strikti, dé biten, sa ki fo, dé plo, dé biten, dé bèl pelouz, dé jardinyé, ou konprann sa an vlé di, pou nou dévlopé. Paske ni klèb ka fè Gwadloup, é piti a piti, nou ka vin de mieux en mieux, tu vois, c'est-à-dire, il y a du mieux chez les jeunes. Des équipes, quand je vois la SS toujours, CSM, Stade Lamentinois l'an passé, et Jeunesse, tu vois, c'est-à-dire, l'UNAR, grosse structure aussi pour les jeunes, tu vois, c'est-à-dire, ça me fait plaisir, parce que c'est des structures où ça forme beaucoup de jeunes, et les jeunes partent, les jeunes partent, ils font des essais, ils font des trucs maintenant de plus en plus vite, tu vois, et c'est bien. Alò, la, mwen, pou nou fin konvèsasyon-la, an ké anvi di ke si nou sé tè dè chanpyon, annou pa eksplwaté nou, nou menm an nou. Annou fè an sòt ke nou ka valorizé sé talan-la, pou ke dèmen maten, lèkstéryè pé rèspèkté nou. La, nou kay adan l'Overground Yard, an pasé on trè bon moman èvè'w. An ka voyé on big up ba tout MG Revendic la. Géno an patikilyé, tout la Merda, sé tou. An ka voyé on big up osi pou katyé-la. Mé wi, 142. Vwala, 142, Orange, Routem Park, la fanmi. Tout sé fanmi-la. Vwala. La, nou kay, nou vwè nonm-la, Michael, mèsi. É la, nou kay vwè Pon the Mic. Si, si. Yes, I am fier de vous. Ou sav sa. Overground Yard Dubplate asi Kanal 10 é inikman. Je t'explique. An Farawo ni kouy an tèt mwen, an Farawo ni kè sou tchèk. Yé lé pèp, alò, an ka èspéré kè zòt tout byen. Sèl biten kè mwen an pé di zòt la oswè-la, pa kont, zòt tann kè a Gran Kan sa fonksyonn byen. Big up tout lé 142. Mais il y a une chose très importante. Alò, moun-la i té sizé la, i prézanté, i palé dè tout biten. Pa kont, ni on biten ki trè enpòtan. La i kay palé zòt dè on sijé kè fò zòt ké kabéché pou zòt konprann sa. Menm si nou ja okouran, mé fò nou rékabéché ankò. C'est le fait d'être noir. An anglé, yo ka di black. Konprann? É nou, a kaz an nou, nou ké di nèg. Chak moun ka vwè jan i vé. Dakò? Sèl biten an pé di zòt, Pon the Mic kay chanté ba zòt la chanson Noir. Êtes-vous fier d'être noir? Je t'explique. Yeah. Ça, c'est pour la culture, hein, les gens. Je t'explique. Massa 42. Yeah. Hotep. Et si j'étais une idée, ouais, je serais noir. Une couleur ou un drapeau, ouais, pourquoi pas un noir. En bas de ton échafaud, je peux être le chat noir. Ou bien le gars de dos là-bas qui marche dans le noir. D'ailleurs, viens faire un tour sur le marché noir. Y a tout ce que tu veux, y a tout plein d'accessoires. Et tu sais, les patrons, ils aiment tellement les noirs qu'ils ont développé un tas de contrôles noirs. Et si j'étais un peintre blanc, je serais Renoir. Quand je dis ça, faut bien savoir que je fais de l'humour noir. Je peux être dans ton assiette, la bonne forêt noire. Avec le supplément chantilly chocolat noir. Ou sur ton polo blanc un de ces soirs, tu te souviendras de moi, car... Non, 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 non. Ni on biten, ni on biten fò zòt konprann la. Non, atann, an ka èspéré kè zòt konprann le mot noir. Ça veut dire que pour nous, chez nous, le mot noir est important. Parce que le mot noir n'est pas juste une couleur, mais c'est une nation. C'est une culture, c'est tout ce qui va avec. On sait, donc on parle pas trop, on remet le noir. É an ka di zòt, fò zòt réponn èvè'y, noir. Si, si. Wassav, Anderson, LCO. Yes. On est ensemble, ensemble. Wassav. Mé tout kilti konsèné, en, ou suivan. Nou pa ray blan, nou pa ray moun ki zendyen, nou pa ray moun ki chinwa, tout moun-la konsèné, ou konprann ka an vé di'w, mé nou ka mété an valè, si ou konprann ka an vé di'w. Yes. Je t'explique. Yo. Et si j'étais une idée, ouais, je serais noir. Une couleur ou un drapeau, ouais, pourquoi pas un noir. En bas de ton échafaud, je peux être le chat noir. Ou bien le gars de dos là-bas qui marche dans le noir. D'ailleurs, viens faire un tour sur le marché noir. Y a tout ce que tu veux, y a tout plein d'accessoires. Et tu sais, les patrons, ils aiment tellement les noirs qu'ils ont développé un tas de contrôles noirs. Et si j'étais un peintre blanc, je serais Renoir. Quand je dis ça, faut bien savoir que je fais de l'humour noir. Je peux être dans ton assiette, la bonne forêt noire, avec le supplément chantilly chocolat noir, yo. Tu sais, je te veux en noir. Je vois tout en noir. Moi, je m'habille en noir. Je vois tout en noir. Noir. Mais je te veux en noir. Je m'habille en noir. Je veux tout en noir. Moi, je te veux en noir. Pourquoi ? Et si je t'emmène visiter un monde tout noir, avec des Malcolm, Bob ou des Panthères Noires, qui défendaient dans toutes les rues la cause des Noirs, pour qu'on soit pas aspiré dans leur trou noir. Alors je me suis dit qu'il fallait écrire une chanson noire. J'ai pris ma feuille blanche et j'ai saisi mon stylo noir. J'avais juste un bokit, un bon fromage et une bière noire. C'est incroyable comme la lumière jaillit des idées noires. À part de ça, on a aussi un tas de belles femmes noires. Dans nos rues, il y en a 15 000 de Noémie Lenoir. Je te jure, faut juste le voir pour le croire. En mini-short, en mini-jupe ou bien en legging noir. Noir. Je te veux en noir. Je vois tout en noir. Moi, je m'habille en noir. Yo, je te veux en noir. Je vois tout en noir. Je te veux en noir. Moi, je m'habille en noir. É la, an ka voyé an big up pou Brice Sax. Nòmalman isi, o saksofòn, ében, sa ka bay an nwè, en. Big up lépèp. Ében, zò vwè, parce que la couleur noire est souvent associée, et là je parle pas de personne, mais je parle que la couleur, à la création de la couleur, elle a été associée à tout ce qui est négatif. Vous voyez ? Ben, il y a pas que le négatif dans la couleur noire, parce que c'est une couleur comme toutes les couleurs, avant d'être associée à un certain type de personne. Alors, on n'est fâché contre personne, on aime tout le monde, bien évidemment. Et on le voit dans l'Overground Yard, on le voit dans l'émission Dubplate, excusez-moi. Alors là, on va propager l'amour et pran dé mic, sé parler de ça. Écoutez bien. Si, si. Sa sé L. Yes. Elle m'a connu bien plus marley que Ziggy. Je faisais déjà du rap et pas du boogie. Y avait pas slim, nous on portait des baggy. Fumeur de weed sur un petit fond de shaggy. Elle m'a pris comme j'étais avec mes chégués. Avec mes locks, même si je fais pas de reggae. Y a comme son corps derrière qu'elle veut me léguer. Après manger, elle me dit de ne pas régler. Elle veut le thug love, mais faut que ce soit clean. Elle est fraîche, elle mérite d'être dans la clim. J'ai le fire, je suis comme pyromane clean. Quand on l'entend, je t'explique ben, c'est clean. Un verre de Jack, de rhum ou bien de gin. Un joint de chaque, oui, puis je suis en Chine. Son bonda épouse les formes de son jean. Non, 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 non. Atann, atann, atann. Non, biten kè an pa konprann. Mé, Pon de Mike, fanm-sa, sé on fanm wayal. Wè, tala menm, i mérité èt an klim la, an klim la. Ay, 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 mé ka kouté Daddy Plin. Si, si, ou sav sa. I vé kè ou clean. Tout biten-la in. Ében, wè. Difé kon piromàn plin menm, ou sav sa, sé piromàn-la ki dèyè sa. A wè, sé karé. Yes. Elle m'a connu bien plus marley que Ziggy. Je faisais déjà du rap et pas du boogie. Y avait pas slim, nous on portait des baggy. Fumeur de weed sur un petit fond de shaggy. Elle m'a pris comme j'étais avec mes chégués. Avec mes locks, même si je fais pas de reggae. Y a comme son corps derrière qu'elle veut me léguer. Après manger, elle me dit de ne pas régler. Elle veut le thug love, mais faut que ce soit clean. Elle est fraîche, elle mérite d'être dans la clim. J'ai le fire, je suis comme pyromane clean. Quand on l'entend, je t'explique ben, c'est clean. Un verre de Jack, de rhum ou bien de gin. Un joint de chaque, oui, puis je suis en Chine. Son bonda épouse les formes de son jean. Elle veut marquer plus que l'encre de Des chinels attendent patiemment mes appels. Les autres répondent, moi je manque à l'appel. Les autres macros se mangent tout le temps des pelles. Y a que mon style de fou qui l'interpelle. Elle me veut à laquelle, elle me voit qu'avec elle, elle me voit qu'avec elle. Au bigoudi, aux autres, on voit coquelle. Mais elle est si bonne et rebelle. Jolie fleur, je suis dessus, pende comme l'hirondelle. Je suis la bête, la story voudrait qu'elle soit la belle. Ouais, elle veut pas parler, elle préfère me rouler des pelles. Mais elle est si bonne et rebelle. Jolie fleur, je suis dessus, pende comme l'hirondelle. Je suis la bête, la story voudrait qu'elle soit la belle. Ouais, elle veut pas parler, elle préfère me rouler des pelles. Yes I, what's up, Dubplate? On est ensemble, ensemble, ensemble. Je t'explique, 142 la. Ében wè, zòt sav on biten. On remercie tout le monde. Pon the mic, mèsi. Zébris, mèsi. Charis, mèsi. Pencha, Kanal 10, tout moun. É zòt osi, an télé a zòt, en, paskè zòt trè enpòtan osi. Sé ti kouté-la zòt ka kouté la, ki ka ban nou bon vibrasyon é bon fòs. Zébris, palé ba yo. Ében, antouka, sa ka fè on plézi. Mèsi anlo, mèsi a tout ékip a Kanal 10, an pé jen las di sa, alè la ké nonmé yo, Maxime, Nicolas, Charlie, et mon ami Manoa. Yes I, big up yourself. Big up a Pencha, big up Anderson, big up a Creole Factory, sé on koté kè zòt pé vin manjé du mercredi au samedi, é zòt pé fè évènman osi a zòt la, koté sit, zòt ka pran vibe la, zòt ka pran vibrasyon la. Oswè-la, sé té Dubplate a misyé Pon the mic. Yes I, mon frérot. 142, Gran Kan, OTEP, OTEP, nou fyè, nou fyè dè sa nou yé. Mèsi anlo. Kanal 10, I see you. Dubplate. Anfa, ou ni kouy an tèt mwen, anfa, ou ni kouy an tèt. Anfa, ou ni kouy an tèt mwen, anfa, ou ni kouy an tèt. Anfa, ou ni kouy an tèt mwen, anfa, ou ni kouy an tèt. Anfa, ou ni kouy an tèt mwen, anfa, ou ni kè sou tchèk.